Fatin turizmu Lifau iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, sai fatin turístika favoritu ba vizitante sira husi munisípiu 12, inklui mós estranjeiru. Fatin turizmu Lifau Oekusi sai fatin favoritu ba ema hotu iha illa Timor laran, inklui mós estranjeiru. Lifau sai furak liután bainhira konstrui Jardín Lifau iha tinan 2014 no inaugura iha tinan 2015. Aleinde jardín foun ne'e, sei hamriik ho metin Monumentu Lifau, ne'ebé hatudu sinál misionáriu Portugal sira tama ain iha illa Timor, liuhusi Oekusi, tinan 1512. Tinan-tinan vizitante barak la'ós husi Oekusi de'it, maibé husi munisípiu seluk no mós estranjeiru mak bá vizita fatin turizmu ne'e. Husi sidade Oekusi atu bá Lifau kuaze kilómetru 6 iha parte oeste, bele la'o ain de'it ka utiliza transporte privadu no públiku. Bainhira uza tum-tum selu osan dolar amerikanu 1, no sa'e ojek sei selu dolar amerikanu 1 no sentavus 50. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, atualmente vizitante sira tama gratuita iha área jardín ne'e. Ambiente iha jardín ne'e moos tebes, tanba kompañia Max mak manán kontratu ho governu hodi hamoos jardín ne'e loroloron. Bainhira vizita fatin ne'e la presiza ta'uk, tanba fatin ne'e iha atensaun seguransa másimu. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, área turístiku ne'e kompleta husi tinan 6, maibé la funsiona ho di'ak. Aleinde ne'e, lampu kuaze 40 mak monta iha fatin ne'e la lakan. Sebastião Sombai, pesoál seguransa sivíl Oekusi hateten, dezde tinan 2018, eletrisidade iha jardín ne'e la lakan to'o agora, no bee iha jardín ne'e laiha. Komesa 2018 to'o agora seidauk lakan lampu mate hotu. Sintina iha ne'e jardín, iha ne'e ida, iha kotuk ne'e neen. Iha kotuk ne'ebá ne'e. Di'ak mas bee la iha. Bee mak la iha. Bee iha mas la mai. Iha tempu bailoron, jardín ne'e sei sai maran tanba laiha bee. Husu ba governu atu tau matan nafatin ba jardín sira iha Oekusi no mós Timor laran tomak. Tanba liuhusi jardín bele atrai estranjeiru barak hodi vizita Timor-Leste. Reportajen Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.